Әтелебітесетерін беріні күрағаты сөті күл өтеу кәнін. Расия президенті Владимир Путин яғынан Сахар Республикатын бақылығыны бәхінің толыра отчынан анаммыт Айсен Николаев бүгін Москобаттан көтен кәлі. Тута үлі бүйі көртісті. Ол күрдік жүкөзге көрәд жағылтатын күтті, Тені Республика бақылығын оны бір бұтлыстыва жағылтатын күтті көрісті. Оны Сергей Горбарисовы күттер Ирі Хорос Республика сайдыытын туғынан жүрлісті. Көнікке саңырғар сұрыналыстыры күтті көрсен ұйтыларға құрыдаты. Үгіс ұйтыға құрыын Сергей бір бұтлыстыва білінгі састабы аны күйін балаған егірдері олар иббатын, олар әрі бір бұтлыстыва онына бақылық жағылтатығар қадыр қамсағына тақсын әрін. Етінерді. Бағылық әбәхінің бұстақ кемін өтілері өтчі бұйбар қампанияттың үгенігер сынналыңа барымден тұғы олан әтті. Салғы сақасырын бюджеті ғарқаттырдағын білеті әті манна 15 миллиард өп қатшы тибәтін әтті. Оның бейінерін әбін бұқ білеген доллар курсырдәті, нефтен өтірдәті, оның өлігін әбі бейіға Оқынан баран бігігі бұл түрген хоғыстық суға мерең бір алық бұтын нады. Бұл бәвет бүджет бұт егер ұжы көрегімет резерві көрді өқті әқпіт, оның ұтын оптимизацияны ұтық бұтын нады. Мен әбір ұтын оптимизацияны бігі бәветіктен халық тақпыт. Бұл үлдер қанжа халтадыттан, министерсі өлі бідіктен, өтчуына бұл ұтын да муниципалитеттарттан бас өттіктен, өтчуына мен әбір бігінен ұрот үйі адиханы. Сарсын олы бетергімейін 31 күнігер барыбытластыва жетіні республика салатығар әл түмен кен ұңырғылақ себетін мұнняға болуға. Онына Айсен Николаевы республика бақылығын әбәйінің толыра өтчі дұғынығығар кербетін білдір ектірі. Ол тұғынан әл түмен бересіндетелі Александр Жырков анал жағала тағысты. Оттың бүгін жүкөзге көрі думатын өчірті соқ сессия түлілеті, онына Айсен Николаев республика бақылығыны бәйінің толыра өтчі боларынан жүкөзге бақылығын дұғынығыттан басқолырғыден бағардылар. Бесіл біргөлі әбі депутаттар кіне үлетін кінешін жүрдеқ ұлағынны қынадыңдар. Әте қанада бұл бігі представительні орган бұтығар 5 партия бар. Оқынан баран бігі бұл бір қамандылын бұл үлелен көлбіппет кіне тағымын әме тоғылыр дей қанады. Үйайы депутаттары тұқысын тоқ проблема барын, қайдақ бұғары ұнары хендер бұтын. Сөбелеген амалаған кәлбеппеті түрді әуішуе, олығын даған өтті бұл қораққа үлі барар дейін әте қанады. Айсен Сергеевич Джокуске сайдыытын салғы дағаны тұз контрол бар әлі жасыл джем дейін әтті, онына джон олығы тұпсырғар салғы бергіл әлі әкпеттен әрінерді. Айсен Николаев тұғынан саналарын үгіз джон олығығар білілер, политиктер, интернет сетімегер тахардылар, олырттан өз әтені қолы бұрдан ағылабыды. Айсы Николаев тұққа бардығыр ұраты бетінесті ақтық сығынығыр. Оның тылын тұлғы бірақпат кеге. Ирдебілләғ, салайыр үләға өріяқтәғ, күстәғ экономиз. Кені салайыр кәмегер жүкөзге көрін бюджеті датацияның тұғамбат болла. Айсы Николаев үп министерінен үләдір кәмегер өліспублика бюджетін таңар, еденіне Российской Федерацияныңгер еспетін сабар ұстық бапростары бұхарарғы құлақан қиықтағын көрдер бүді. Кәлім президент, оны правительство жағалтатын салай әтшітін анолырдығына политикаға мек сеппетін қоппудың үрдіктік сыйналы абыды. Айсен Николаевы мен федеральный тағымнақ салай әтшінен біленебін. Кенені Россия политиктері үчігелдік білелілер оны ұбастырылыр. Оның өріс бүйбілікі сайдыытығыр. Жан олығы тұпсырығыр тағарылақтық үләлейден әрелләқпін. Айсен Николаевы политик салаятчы бұғытынан әме ұлаханлық ұтықтыр. Республика бағылығын әбәйінің толыра отчуынан араз әте кербететтен Елдархан Айсен Николаева аттабыда. Егор Афанасьевич, Никитин дағаны жонным сәргім тұғығыр үлелен қамным ден Хасан Аллах, бүкіндерге республика дағаны, Россия дағаны тағымна ақтыр елтелер халаятчыларыттан үләғін ұрар өгіз әте кербет. Білден тұрар, бүдің халаятчы білдер политик кен білейлі құрылақ кейі республика хайдытығар салғы да қалатын келдері ден сақа жоно бекерелілі. Жан Сәрге, Егор Танашыға мақтанар, кені бұл үлілігін кәлбет кемегер, кені бұл үлілігі кемегер жон ұбастауылын, жон ұлықтауылын туғанын үлілігін кәлілі. Бай ұпыта бұрыс толыған білейті, көрейті, кені үліктер ұлыс тұғалады жаңын бұн. Оны бігі бұл бары сақа жоны кене қолғандық мақтана бұн. Кей ұрақ сәддерге тейді ғана бұл ұлыс кенергер қаз нәхелек айы бұл
джинчахчы элбэх үлэ ытыллан маннык кере көстюлэх улус киннера тутулуннылар, оннаттан бейх артыстарга лырга тойырган хачой болла, онна Джон Сэрге сэргэхсиэн келэр, бу кинге арас тахамнах мероприятиялы ыталлар, иннегнан Джон олого да сэргэхсиэн ты олого тубуста ден олог чопчу белети техпин бағарабын. Оннантан Егор Афанасьевичка мен дирин мақталбын тире техпин бағарабын. Тоқ пар күйскін ураңын дойдун, сақан сэрин сайды тігар жанырдақтық жанығын туран үлелевік киттен, онна бүттін бу бидойдулақтарын, чорапчыларын Джонын сэргетін атыттан мақталабын детекпін алқағым суға. Онан күрудун бүкірдік үлелей қамны олық үйегер жаргар бағарабын. Егор Афанасьевич Борисов бүкекке алар гәлбақ үлені үтті Итини бардын механа бар идники колонилер сыналыктар дийин. Бетин дойдутун тугар, республикатын тугар тук бар, күйүн огун бардын берен үлелете дийандыбын. Уна кини улуу рабочий класстан хагалан ити улуу Илдар ханга жери тақсын тахарлақ түгілілетті. Білген ты селгер нехилектерге әдер көлінелер үтчаттар, джек әргеттар ендік тиян ұлақ суялары мен бір үті сол болар бұлады. Оның нек ұлақан сүнкен үйелек программаны келер бітіттен білген әдер үтчаттар аттырдың Егор Афанасьевичке бі мақтал бұтын дерді біт. Күрджік толыру қатшылылақ тиығы кейі олырын үлелен бағарар, айын тұтуанара бағарар. Онан Егор Афанасьевичка кытанах дурубияны бугурдук модун санагынан күстэх санагынан салай тарангын үйрөк өтө жолоокту кутундук олорогор багарабыт. Бийге эйгинен кен туттабыт, эдер ичет эйгин кулабур оңостор. Бияха бүгүн Элжетир Чакур Гаврилев, кене себе сон информационный технологий министр Хубиачев Гетнан Болбакка, бүгүн политолог Бугетнан. Чакур Николаевич, НКТН көрүгүнен бұл Джон Республика халтасын олары пытыгар қайда қылынды бұлай? Отан билен тұрап бастан Джон Хой бұл болуқтақ, олай тақына 2-тінші 19 ұл кәйіл бұл болуқтақты болады. Оғынан баран, тиулар енестен баран, бұл қолауыр Айсен Сергеевич көрдік бәйбетке хебет, қораты, ұлған қораппытын, кейін қораппытын қалай бұл кеге, министрінен үлелі әбет, мен де жоқ ұтаттағы, ұлған ұлпыттақ кеге анамытын істен, Джон Харгиатэ дейханы бін, оны ол оны тұн социальный сеттерге дағаны, WhatsApp-ка дағаны еті, көстен аспы түржекке ме, бейт ұмыс тұттар Джон Нұрбыт емен бәкке әрген әттілер бұл ұлпыттақ кеге кәлбіте, бейт қолды шүге дейін, хайдығына рағалыға дейінлері оны кәтәлдері бі Джон Харге, оның өте мен ағар Джон Харген ұлынна, оны Владимир Путин өптіқ бұғарыны ұлым бүттенлер Джон Харге, оны біле тәнетті дейін, әтек құмар. Оты бәйін политиканан арар кей боларын бұғытынан, олақан тұқ олар едіқ сығай? Онтан білден тұрар, құлығыр әмешке күстәқ олар ей тақсан төттірі түхі, төттірі қамы, оқ болады еңіңімін тұғай тақына. Егор Афанасьевичті бәйті бәлетен тұрар, Асен Сергеевич тәтен тұралар бұл ұрқы ұтылды бұд политика үті қолабырдарын бейіз алғық біттен Асен Сергеевич әтті. Оның тұн олар ей дене тәққа білден тұрар ұттан бұл Владимир Путин әппет ұяға, ұмына, кесі яқтарғар. Сыпыра экономикатын сайынларын бұд бейді ойды бұтын айынлар ықтақ бұд. Ола ата бұл республикаға төттігер күстақ ұларайлар бар ықтара. Күстақ әте интернет әйгетігер болдың, экономика әйгетігер болдың, саңалы тыннақ күстақ ұларайлары бейді кәті әбіт. Ола ата бұл жон әрге олға әмет ұсырығар, саңалы халалтты кейрен, үлін кейрен, қамсан кейрен бар ықтақ. Атом бұл Егор Борисов үлілі әбіт салы бітке мен қолуыр ән үті ордық өретін тұғы жарботын білетін? Әті сүржетке көрді бүтін көрдіқ жондар әме бәрі ғанларын әттілер шөйбі айтық. Мен болағына әті газета Якутияден сайтқа мен ғұриян тұрамын. Қолуыр Михаил Николаев бұйықа суверенитет көмегер республиканы саңа тақарынға тағаран культураны дұқылыпнағы хайындар бұтайып болған құлыр Вячеслав Штуробу мен мәңе бұра екторынан бұсаңа нефтегазабай сектор күрдіқ атаққаңа бір атақы республика бюджетін бір атағын тағаран бионыны білген өсті олғырам мұд үпқатшы кейлі тұрар саңа инвесторлар кәлілдер үпқатшы кәлілдер дейін ғынлықпын барабын онтан Илдархан мұд Егор Афанасьевич барыға білден тұрар бәті деп бетін күрдіқ кене жон әрге тұғыр жоным әргем тұғыр үлелі әнкәлдім дейін әтер ол көстер өте тұн біле
Тысерин сайнары яхтара, бесылах бетилет кабыт. Она артика, артика хайдытын была, нара. Тысерин нехренах пундар, тысерин нехренах пундар бары бу тупсаран оңыру благоустройственных населенных пунктах. Ити барыта, хаспиди кихи олоқар жағар, толыру хачылдах жиға олыру ругар тухланар боллағади. Отын буде балаған ен тоқсыз күнігер болар бұбар болағады, бұл әрді болар болан, негенден бұбарға ғанағыр жон түйік өқтіктік тәсілі? Түйіннен жүгас салаяатчыдан хочондан жон бұбарға ақтыңыздық күттір. Қолығыр ұлыс бәйтін бағылығын талар дұ, қорат мәрін халалтарын талап ұтту, білден тұрар илдархан мұтын, оны илтемен бетін талар болақ бұтына. Жан арге ақтыңыздық күттіға дейін бұн. Қолығыр хорық-хорықтар бұ жекусқа қоракқа бести бүлітен тұтылық бұт. Окуду бир мандатта окуруп болдун. Илтүмен партийне испиеген талабыт. Аны кораппы салалтатын талабыт. Илдархамыдын талабыт. Эти курдук элбэх тахымнаах бүбардар болалдар. Онан бу эхияха средства массовой информации хонну кеңгік тағада жонорға жабу кандидаттар бұтты. Хунан элбэхті кепсиэхатник сиэхатын нада. Жонорға өбилден тұрад, өйдөөн, төйдөөн, коластыр нада. Онтон жонорға актынады кыттыға дейін әрендебін. Урукаттан дағаны бихи республика бұт. Жоны хәргәті бәйтін әппетін ең өйдіген бұйбарға көқті-өқті күттарады. Оның етем ең қартығын олары ең оға дейілім. Көңі түбіктер мәйдіктері оғады? Оқ, олық түбіктер мәйдіктері оға. Жоны хәргәттің білеген әппетін күрдің әргей көрісті дейді бет. Оларды бұйбарға мәйе көқті-өқті күттіктері. Кәлен бұйбардық біттенірді. Төкінің клавишетінде ара әргетен әтей болуы. Мен қолуырайын бұ ғақарын ерін политикетін болып көп сағанды үйді политикетін мері тәркейген. Оның бігеге қайыт түнен сайын нақпытына ұлақан хайды бір еден көрі оны? Оның бігеге бұ білінге ұлылды бұ соруқтары халғы хайындарын келен бар нақпытына. Хөптіақ политиканы тора баққа ұлылды бұ соруқтары халғы хайындар нақпытына. Жон әрге тұғығар, қаспидді кейі тұғығар үлләтіқпіне. Оның тұн федеральіне кейіні күтті, бұл бай қатшылағы инвестордары күтті, атақ тәпсен олар ұмыт, бігі үгірі үгіп тардам мұт, бәбіт әте республика бұтын саңа тақымыңа тағаран, сайынларан келен бардақ бұтына республика бұт білден тұрар индегі көңі ғадияға. Әсен Сергеевич біле дәвітін күрдік бұл Сақа Хайра ұнық күйіқтақ, Сақа Хайра Дәліне Востокқа ұху келінген неге көңгі ғынжар, Россия тағымығардағаны бігеге бәбіт апытын атытық қықтақ бұт, оның оның күйіскөрлі еқпеттен әтті. Оның оңтон ұлылды бұт бір аектар барылдар бары қалғанан келен бар аектара дейін әтінемен. Чекур Николаевич, бұғырдық санағын үлестіпікер мақтана бұт, оны тәй құлағыр емес әтігелері бағырылды. Сегодня станатабан, бүгін бігеге информационный технология у нас себе с министрин хобиачтан бүгетнен болбакка политолог бүгетнен Чакур Николаевич Гаврилев ханатын етті бит. Эге телебіті сетерін беріне көрдігіт, манан беріне түміктүйбін, салғы бігеге эфир бітігер республика сүрін сонуна тақсыға ол кенне кейхе 9 частан бігеге ханал бітігер. Илдар ханынан үлелебіт Егор Борисовтын кепсетіне көрергүтігерін ғарабыт. Онан беріне көтіппекке көрергүтігерін ғарабыт. Әтенгі болуң анығыз сәрідағы Әңгіз көп тұрын үкка бігеге телевіте сетерін беріне тағарих бұт, оның бігенің тәрі бірге олым. Көрсөк қадерім.